la donne à Ishido aussi plein de candeur qu'on dirait une étoffe en la nuit presque éteinte. La mer au fond d'une autre a mis sa fauve teinte. La troisième effet d'ombre. Tous ont leur splendeur. Sous leur cils velouté, il n'est pas de froideur. Quand le cœur aime, et nul ne peut fuir leur atteinte. L'âme vibre bientôt comme un métal qui teinte, quand il plonge brûlant jusqu'en sa profondeur. L'œil d'azur est rempli de promesses suaves. L'œil noir semble parfois foudroyer ses esclaves, comme la mer, la grille à d'étonnants réveils. Ses yeux, si divers par l'éclat et le charme, seront plus beaux encore et deviendront pareils quand ils regarderont en travers une larme. L'avenir. J'étais bien jeune alors. Par les seigles jaunis, je descendis, un soir, jusqu'au bois de la rive. Et je rêvais de luttes et de chaînes qu'on rive, de chemins escarpés, de sentiers unis. L'heureux temps. Tout à coup, dans les cieux embrunis, comme une voile blanche allant à la dérive, glisse un ange. Le bruit de son aile m'arrive. Plus suave, je crois, que la chanson des nids. Et je le vis passer sous les rameaux en ombre, aussi pur qu'un rayon, aussi léger qu'une ombre, et la mousse et les fleurs semblaient le soutenir. Il me parla. Jamais un accent aussi tendre ne sait, depuis ce jour, mon cœur fait entendre. Viens à moi, me dit-il. Viens. Je suis l'avenir. Le passé. Fatigué de l'espoir qui m'avait enleurré, j'errais au champ des morts. Pour toute âme dolente, le cimetière est bon, la croix est consolante, car les morts ont aimé comme nous et pleuré. Jamais la seule bénigne n'avait ainsi fleuré. J'ai prolongé longtemps ma promenade lente, dans les muets sentiers, de son aile opulente, un brillant papillon m'a soudain effleuré. Je cours, je veux le prendre, et voilà que je tombe. Il s'éloigne toujours, volant de tombe en tombe, comme l'esprit errant de quelque trépassé. En vain, par ma splendeur, ta pauvre âme est séduite, disait-il. Le regard peut me suivre en ma fuite, mais nul ne me saisit, car je suis le passé. Ma pendule, je trouve qu'il est tard, mes demandes incrédules. Si comme autant jadis l'aiguille marque vrai, que je sois au labeur, que je sois désœuvré, elle marche grand train maintenant, ma pendule. Dans la peine des vieux ans, mon cœur réhabitule les doux moments inscrits à mon cadran cuivré. Son timbre vibre encore, et il semble navré. Ce n'est plus le refrain des espoirs qu'il module. Devant elle, anxieux, je m'arrête parfois, comme si j'allais voir, en bande affolée, remonter du néant mes heures envolées. C'est qu'elle a sonné d'une joyeuse voix, le réveil de mi-jour dans une humble demeure, et qu'elle va bientôt sonner ma dernière heure.
fidèle. Quand vers les bois épais je m'en allais, rêveur, le froncin de feuillage, elle était à l'oreille, pour verser un dictame à mon âme et pleurer, et me dire des mots d'une étrange saveur. Je ne mendiais pas de coupable faveur. Jamais un souffle impur ne l'avait défloré. Je l'aidais mon enfance ardemment et pleuré, et sa main m'a conduit loin du monde viveur. Son œil tombait sur moi comme un reflet de perles. Le flot bleu qui se berce et mollement déferle était comme l'écho de son pas gracieux. Elle avait le baiser qui jette en frénésie et l'étreinte qui brûle. Oh, sainte poésie, tu m'as été fidèle. Allons ensemble aux cieux. Rire et larmes, quelquefois elle est gaie, affable, discoureuse. Ses cils blancs sont pareils au fil d'or d'un ourlet. La grâce a façonné son buste rondelet. Quelquefois elle est triste et peut-être amoureuse. Comme il signe à son chant, sur l'onde vaporeuse, on la suivrait le soir aux plaintes du tollé. On la voit dans les flots mouillés son blanc mollet. Et parmi les joncs verts s'enfuir, toute peureuse. Quand son rire s'égrène dans l'air calme, ou canton, chacun la croit heureuse. Après tout, qu'en sait-on? Le bonheur n'est pas fait de seul éclat de rire. Quand son œil est mouillé, son œil ensorceleur. Comme elle souffre, hélas, j'arrête-t-on de dire. Une larme pourtant ne fait pas la douleur. Au craque-mort, tu cherches la maison qu'enveloppe le deuil. Tu supputes la fin de chaque âme vivante. Tu vois sans tressaillir une angoisse émouvante. Et tu fermes ton cœur quand tu rouvres un seuil. C'est à parer la mort que tu mets ton orgueil. Ta main tend le linceul d'une façon savante. Et, pour que leur aspect jette moins d'épouvante, tu parsèmes de fleurs les planches du cercueil. Les mânes descendus en des lieux de ténèbres, pour traverser plutôt le Styx et l'Achéron, appelaient à grands cris le vieux passeur Charon. Mais ils sont tous muets, tes voyageurs funèbres. Dans ta voiture sombre, les mènes-tu, dis, aux portes de l'enfer ou dans le paradis. Le feu follet, on y croit sous le chaud, on y croit au chalet. Vive langue de feu, le long de la bruyère, sur les mâles eaux de quelques fondrières, lorsque la nuit est sombre, on voit le feu follet. Il brille quelquefois, gracieux et mollet, comme une lampe sainte à la vitre ouvrière. Pour lui, en ces soirs-là, l'enfant dit sa prière. Et la gueule récite un pieux chapelet. Celui qui le poursuit se fatigue et s'égare. Ses appels sont trompeurs. Il faut que l'on se gare. Ce mauvais chrétien que le Seigneur punit. À demander sa grâce en vain, l'on s'égosille. Il retrouve sa forme, mais sa peine finit. Quand on lui fait subir la piqûre d'aiguille.
veillé sur le rameau qui berçait ses chansons. L'autre printemps, au jour de la douce tendresse, devenu vide et nu. L'abandon, la détresse, ont succédé bientôt aux amoureux frissons. À bâtir pour un jour, sur les mêmes buissons, les oiseaux qui l'ont fait rivalisent d'adresse. Ils font une vounie à leur nouvelle ivresse, et pour le passé naguère de leçons. Le vieux nid, il est froid, l'aile jeune livide. L'amour n'y chante plus, il est oublié vite. Chaque orage qui passe en emporte un lambeau. Ainsi le cœur, un jour, le soleil le déserte. Il est sur le chemin une masure ouverte, mais où l'on n'entre pas lorsque le ciel est beau. Fidèles, les insectes semaient sur les fleurs purpurines. Sur les sillons fumants passait le vieux semeur. Il montait des vallons une sorte de rumeur et déchirait gaiement la chanson des clarines. Les grands bœufs humaient l'air de leurs larges narines. La feuillée émiettait son murmure dormeur. Et, près du fleuve sombre, voguait un rameur. Nous cheminions tous deux dans les herbes marines. Son rire était moqueur. Mais son œil, invitant. Je veux la retenir sur mon cœur palpitant. Elle fuit. Je l'appelle et ma voix l'importune. Le flot allait toujours et ne revenait plus. Les fidèles de même. Vos désirs superflus. Je n'ai pu la saisir. Car c'était la fortune.